Nah, kalau sudah tuha hanyar mengaji sifat 20, pambabal sedikit, ingatan kada tapi kuat, apalagi tuha tegoh pulang, hanya kada tapi mendangar sidin. Ini gin baagak jua sidin, alhamdulillah jua jar kai selama beobat ampih tuli. Ih, ujar cucu, di mana beobat kai? Ha, jar. Hanya masih aja lagi. Tapi baik jar sudah. Ya ngarannya gin kai. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خص حبيبه محمدا صلى الله عليه وسلم بأشرف المناصب والمراتب. والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث إلى الأعاجم والأعارب، وعلى آله وأصحابه أولي المآثر والمناقب. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد بن عبد الله القائم بحقوق الله ما ضاقت إلا وفرجها الله. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم، وعافنا واعف عنا يا أرحم الراحمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه المبين: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أدبني ربي فأحسن تأديبي. وقال أيضا: طوبى لمن رآني وآمن بي، وطوبى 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 لمن لم يرني وآمن بي، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الحبيب الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين. المكرمون والمحترمون، para alim ulama, para habaib dan hababah, tokoh-tokoh agama dan tokoh-tokoh masyarakat, wabil khusus para asatidz yang hadir. Yang pertama, Al-Mukarram wal Muhtaram Kiai Haji Muhammad Nur, dan yang kedua, Al-Mukarram wal Muhtaram Akhina Al-Kiram Haji Muhammad Kasyful Anwar sekeluarga, dan para guru-guru yang lain yang tidak bisa ulun sebutkan nama satu persatu, mudah-mudahan tidak mengurangkan hormat dan takzim ulun kepada beliau berataan. Para tokoh-tokoh agama, guru-guru agama, dan hadirin hadirat Majelis Maulidur Rasul rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukrulillah. Senantiasa kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala limpahan rahmat dan karunia-Nya, sehingga di malam hari ini kita dapat berkumpul bermuwajahah dalam rangka memperingati maulidnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kehadiran kita semua selalu diberkahi dan dirahmati oleh Allah sepanjang masa. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam juga kita sampaikan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga, sahabat, serta orang-orang yang mengikut jejak langkah beliau ila yaumil qiyamah. Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah. Dengan memperingati Maulidur Rasul semacam ini, semoga menambah-nambah mahabbah, kecintaan dan hubungan kita, dan selalu ingat sepanjang masa terhadap Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nabi dan Rasul menjadi kebanggaan bagi kita semua. Ini adalah Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan sebenarnya memperingati Nabi ini bukan hanya di bulan Maulid, karena beda peringatan ulama dengan haulnya. Kalau Nabi Maulid, Dari lahir sudah muncul keistimewaan dan kemuliaan. Nah, lain orang biasa, aulia, ulama, sesudah mati, mbah sidin meninggal hanyar zahir karamat. Nah, hanyar, makanya haulan guru anu, haulan guru anu. Nah, lagi hidup kadang-kadang jangankan masyarakat, bini sidin kadang-kadang kada tahu nang laki sorong wali Allah Ta'ala. Nah, ini tak, karena kada baciri pang wali ini, lain polisi kan ada capnya di bahu, bangaran, Satpampum relawan batulis jua ngaran. Mun wali Allah Ta'ala tidak ada sama sekali ciri-cirinya. Nah, bagaimana ukurannya? Bagaimana, sejauh apa dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam? Kan zaman kita ini sudah akhir zaman, di mana Rasulullah sudah lawas meninggalkan kita. Tentu ajaran yang suci murni sudah sangat bercampur-campur. Apalagi kenyataan di zaman wahini yang namanya Ahlus Sunnah wal Jamaah sudah asing. Makanya bila kita handak bujur-bujur Ahlus Sunnah wal Jamaah, tang pina disalahkan urang ja. Kada nang bujurnya, nya nang banyak nang kada Ahlus Sunnah ini, sampai-sampai diistilahakan oleh guru ulun, Ahlus Sunnah wal Jamaah ini laksana antah di dalam baras. Antah dalam baras dicari urang, mbah sudah dapat dibuang. Padahal ini masih berupa banih, lamun ditanamkan tumbuh, akan membuahkan banih lagi jadi baras lagi. Tapi kalau jadi baras, bila sudah dimasak, dimakan jadi tahi, kadada kisah lagi. Nah, ini Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nah, di sinilah kita. Nah, makanya yang menghantui kita di akhir zaman ini 72 golongan kada gampangan. Apalagi iblis syaitan sudah melihat hari kiamat ni parak sudah mendekat, habis-habisan inya menggoda. Kada sedikitan lagi hidup Tuan Guru Besar, namun sebelum mati dicabut iman, naudzubillah, naudzubillah. Percontohannya adalah Bal'am bin Ba'ura dan Barsiso. Bal'am ini sampai-sampai kasyafnya luar biasa, apabila cengang ke atas tambus sampai ke aras. Mun kita kada tambus ke mana-mana, inggan pelapon, nah, paling melihat cacak ulah anak tu banar. Barsiso digoda oleh syaitan dengan dikawaninya. Syaitan menyerupa manusia dan handak jadi murid lawan Barsiso. Sudah masuk suluk sama-sama. Ternyata nang ngaran syaitan kada pernah guring, mengantuk aja kada. Barsiso kalau sudah tinggi malam kada tahan lagi, bisa kalapasan kitab, kalapasan tasbih. Bingung lo betakun, napa wal amalan ikam jadi kada kawa tahan kasingguringan ini. Nah, kada pinandu, ini adalah syaitan. Nah, inilah kita. Apakah sudah pinandu dengan iblis, dengan syaitan? Ilmu kita, amaliyah kita sejauh mana? Makanya sama tia jadi guru, kadang-kadang lain-lain madat Allah berikan kepadanya. Ini tergantung dekatnya. Makanya kita kalau sudah bisi peguruan, ta'alluq batin ini jangan sampai lepas. Karena di zaman kita untuk ittisal kepada Sayyidil Wujud, Nabi sallallahu alaihi wasallam melewat fana fi syekh dulu. Kalau kada bisi syekhnya, hantu nang masuk. Walaupun mimpi Rasulullah. Mimpi Rasulullah, syekhnya kada bisi, meragukan. Makanya oleh Guru Sekumpul atau guru nang lain, nang sifat sidin menjaga akan nama aib orang lain, lapor lawan sidin, "Ulun, wahai guru, mimpi Rasulullah, bujur jua kah?" Kan kata-kata bujur jua kah artinya ragu-ragu. Nah, mbah napa sih dipadahkan lain, sarik inya. Dimapa handak mimpi Rasulullah, guring aja batilanjang. Bodoh kada. Ulas tilamnya 3 tahun kasing tapasan. Tilasan guring pun tapih nang bakas sudah 50 kali hubungan lawan bini kasing tapasan dibawa guring. Maulah mimpi Rasulullah nini. Gitu urang bagus. Cuacanya bagus, suasananya bagus, udu kada batal. Gurunya pun ada. Jadi sidin, ah, jangan dikesahakan ke lain, jar sidin. Iya jua kah guru, jar. Inya aja ragu. Urang mimpi Rasul tidak ada keraguan sama sekali. Bandingannya laksana urang mendulang kada tahu di intan. Lamun sudah melihat dalam linggangan intan guling-guling, pasti bakuciak, "Intan," jar. Kadada istilah ragu, kalau pang kacau paci, kada. Yakin. Nah, nang kinilah urang mimpi dengan sayyidil wujud Nabi sallallahu alaihi wasallam. Makanya pendirian kita ni pelajaran Darussalam dan nang maikuti kada keluar daripada Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nah, tapi di awaliyah andakannya pelajarannya mun kita masuk ulia, nah limpat sudah, cuma untung di kampung masih mengikuti uhuwah ngarannya. Nah, napa? Yaitu bacaan-bacaan nang sudah ditetapakan. Masuk ke jamban, batis ini, kalau bedahulu bacaannya ini. Bebasuh ini, bacaannya ini. Keluar jamban ini, bacaannya ini. Artinya Darussalam tu melajarakan perjalanan Nur Muhammad. Bukan membahas tentang Nur Muhammad. Nah, kada sedikitan nang membahas Nur Muhammad, putingnya Allahu Akbar kada lagi. Tamat sudah aja. Masya Allah, tidak ada tamat. Baca aja dalam kitab fikih mana aja, selama akal ada, akal normal dan waras, tidak ada keringanan untuk meninggalkan nang lima waktu. Nah, sujud aja tertinggal jadi kafir, padahal Azazil ngaran. Nah, ditasmiahi baasa iblis laknatullah. Ayo. Nah, jangan coba-coba pian nih nang bubuhan 72 nih kasana kamari sudah merajalela ini. Makanya kita sikap pendirian harus nahap, tanggap bujur-bujur, istilah pepatah laksana ikan dalam laut. Nah, iwak dalam laut sealaman banyu laut masin. Tapi belum ada riwayatnya iwak di laut jadi wadi. Nah, artinya kada terpengaruh lawan suasana, tetap pendirian kuat. Nah, Allah dan Rasul ini atasan kita. Nah, nang zahir lawan kita dua, abah mama dan paguruan misalnya. Rinciannya ujar Guru Saman Mulia bahari waktu sin babacaan, lawan Allah Ta'ala makrifat kita. Lawan Nabi Muhammad mahabbah, hanya mutabaah. Abah mama bakti, lawan paguruan patuh. Napa lagi jar sidin, ulun tambahi sebuting, biar kada sugih asal beduit. Ini beduit nih jua pian, munnya sudah beduit insya Allah tenang pikiran. Ada nang sugih tadi beduit tapi kada tenang. Buktinya kada tenang, di mana aja ada bisi rumah, sampai tangah hutan ada jua bisi rumah, vila ngarannya. Nang menikmati kasugihan orang sugih siapa yo? Nang menikmati orang sugih siapa? Pembantu sidin. Pembantu nang diam di situ cuma manyapuyakan rumah, mempel rumah, besapu, mewangi gedang lawang. Handak makan apa aja dalam kulkas lengkap. Duit kirim, listrik dibayariakan, leding dibayariakan. Ini nang sampat menikmati. Lamunnya beilmu, maamalakan ilmunya bisa wasil ilallah nih. Nah, ini nang untung. Kada sadar, kada merasa si sugih tadi. Sidin makam koyonya luar biasa. Mbah sudah motor, wah, kada tahu lagi, Alphard, gong, menyelip urang. Kada tahu lagi nang diselip paguruan. Kada bisa lepas kalau pang terbalik, guru jadi murid, murid jadi guru, kecuali pengakuan. Nah, jar gurunya, bidang ini ikam guruku, model Guru Saman lawan Guru Sekumpul. Kalau ilmu zahir, unda gurunya aja Guru Saman. Tapi kalau urusan batin, urusan suluk, si Anang paguruan unda. Gurunya mengaku, mun si guru, murid mengaku, oh tu jar guruku bahari lagi sekolahan, oh ini jadi muridku, kada bisa. Al haqaiq la tanqalib. Hakikat tu kada bisa terbalik. Al abdu abdun wa in taraqa, war rabbu rabbun wa in tanazzal. Hamba tetap hamba, walaupun tinggi mana pangkatnya, kada kawa jadi Tuhan. Tuhan pun walaupun beturun derajat tetap jadi Tuhan. Kada bisa Tuhan jadi hamba, hamba jadi Tuhan, kada mau. Itu kaidah al haqaiq la tanqalib. Nah, ini kita pegang bujur-bujur. Nah, nya urang peringati Maulid Nabi ini kada bulan Maulid aja. Kita zaman wahini mun handak salamat jangan jauh lawan Rasulullah. Nah, tapi kita zamannya sudah limpat. Nah, artinya urang-urang Rasulullah. Karena para sahabat nih mulai nang paling tuha sampai nang paling anum kananak betetal radhiyallahu an berataan. Ini urang nang sezaman lawan Nabi ja. Padahal inya kananak di mana pakolehan ilmu? Hanya dengan itisal nazar kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi ini sidin silaunya luar biasa. Abu Bakar Siddiq itu nang kaya apa dekatnya lawan Rasulullah, tapi kada kawa lawas menengok Rasulullah. Umar bin Khattab nang kaya apa ganasnya, kada kawa mencengangi wajahnya Rasul. Nang seseretan mata aja tertunduk. Jadi nang ada meriwayatakan bagaimana mata Rasulullah, bagaimana hidung Rasulullah, bagaimana muntung Rasulullah. Ini sahabat nang masih lagi kananak. Mbah sudah tuha ingat, oh, mata Nabi nang ke ini. Makanya ada dalam rawi Maulid Barzanji itu. Nuniyul hajib, alifiyul anfi, mimiyul hajib. Iya banar huruf mim, nun kaningnya, muntungnya iya banar huruf mim bulat. Inilah Rasulullah. Tujuannya napa? Baca maulid supaya kita ingat ke sana. Mun kadada ilmunya, napa diingatakan? Napa makanannya? Aku seruan belum makan lagi. Nah, mengingatakan makanannya. Makanya di luar bagi bedahulu makanan. Ya, sudah kau bagi balum kah? Iya, balum, biar ya sudah. Nah, ingat lawan Rasulullahnya sepanjang masa. Karena ini kata guru ulun, inilah sudah iblis ni luar biasa, apalagi sakaratil maut. Kada sedikitan nang batetel guru, dikira matinya bakaramat, sakalinya bakarmi. Cuma ngaran banyak bisi murid nang baduit, kubahinya paguruan. Kada tahu dalamnya. Makanya dalam kitab-kitab makrifat, luarnya bangunan mewah, tapi dalamnya adalah bangkai. Lain Lok Bangkai, lain ini, ini ngaran kampung. Lok Bangkai, Abah Guru Sekumpul nyambat lok mayat jar. Nah, di sini ada Tuan Guru, Guru Haji Muhammad Ridwan. Nah, ini anak sidin ada, mudahan nih menyambung daripada ilmu nih. Nya ilmu nih kada warisan pang kada. Rasulullah mengatakan, "Innamal ilmu bitta'allum." Ilmu itu belajar, munnya belajar insya Allah. Jangan taumpati urang nang kada beilmu. Ah, jar unda mengaji tauhid, biar kada mengaji, biar di rumah aja beungut, mun Tuhan handak maalimakan, alim aja jar. Nang kenyataannya nang berani di rumah bungul jua. Biar kada bacari, koleh aja duit jar. Kada berataan jua nang kaya ini. Paling urang nang jadi tabib, dagangnya napa? Modalnya liur, cuh, jar sidin. Dapat duit. Nah, ini berdagang modalnya liur. Tapi awas, hati-hati putingnya. Karena musuh kita, kita kada melihat, yaitu urang alam sebelah. Kepalanya ya iblis tadi ta. Banyak hantu ni ulah terus anaknya kada bakabi-kabian, ya. Menurut kisah, iblis tu kemaluannya dua, di paha kanan lawan paha kiri, bilanya begisang beintalu inya. Jadi iblis tu beintalu. Di mana kataraannya? Nah, urang nang katuju di pasar, hati urang nang ta'aluk di pasar, itulah kataraan iblis. 70 bigi sakali beintalu, sebigi intalu 70.000 iblis jadinya. Setan lah, anak cucu ni setan. Nah, ini mencelakakan berataan. Makanya mun handak mendekat lawan setan, jangan kita kada melihat lawan inya. Lalu pang jadi tukang tamba misalnya, "Lawan aku, lawan aku," kita kada melihat. Nah, lain kena di surga, berbalik. Inya kada melihat lawan kita, kita melihat inya aja, handak balas dendam situ. Mendam dunia, jangan handak dilawan-lawan. Kakui aja sudah. Alah. Oh, ini rumah pina bahantu. Kakui, oh, hantu. Ikam ni dangsanak tuha lawan aku. Lebih luas wawasan, mampu aja mencari. Aku bejingkaran nah, nukar tanahnya aja berutang. Membangun rumahnya tutang lawan TB, toko bangunan. Kan TB kalo toko bangunannya dua pang, TB ini bisa toko bangunan atau toko buku. Nah, kemudian Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam yang luar biasa diutus ke alam dunia untuk menyelamatkan umat. Nah, maka umat Nabi ini, Nabi Muhammad inilah nang paling sukses daripada nabi-nabi nang lain. Karena ahli surga, 2/3 ahli surga umat Nabi Muhammad berataan. Mudahan kita termasuk, nah, 2/3 ini. Sepertiganya umat nabi-nabi yang lain kumpul. Kalau di sop padang mahsyar, sembilan sop umat Nabi Muhammad, enam umat Nabi Musa, tiganya sedikit sorong nabi-nabi bahari. Jadi jangan lupa kita, alam dunia ini adalah contoh sealaman. Dalam bab kitab Martabat Tujuh, alam dunia adalah disebut alam amsal, alam misal. Han, contoh berataan. Mun batang, batang kuini, sampai ke pucuk, pucuk kuini, ya kalo. Tapi lamunnya karing, apa habar? Ah, gasan jarang banyu aku jar, atau dikumpulakan daunnya, cucul tuh ya sudah. Nah, nang kaya itulah kita manusia memang asalnya dari Sayyidil Wujud Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, atau dari zuriat kalampayan, mun kada mengaji bungul jua. Nah, memang itisal ke situ. Lamun dari kada bidang ilmu kita berhubungan, sudah putus hubungan, menjadi kayu karing cagarnya. Nur kada masuk lagi di situ. Nah, ini kita harus nang dihubungkan itisal. Karena al-ilmul mu'tabar huwa mattasala sanaduhu bi sayyidil bashar. Arti ilmu tabar, ilmu nang itisal sanadnya kepada sayyidil bashar. Nah, di sinilah kita. Nabi Muhammad itu dengan akhlakul karimah. Akhlak, nah, akhlak ni bahasa Arab. Bahasa kita peraturan-peraturan nang ada di Quran, di hadis, dan di kitab. Makanya dasarnya ampat, Quran, hadis, ijma ulama, dan kias. Nah, kalau Quran pakai tafsir, kalau hadis pakai syarah, kalau ijma ulama pakai kitab. Ulama tu lewat kitab inya kada bahapal. Nah, dan nang keempat kias ni gawian ulama ni. Kampungan kada kawa pang memakai kias. Sorop aja kada hapal. Nya kampungan sebuting aja tahu sudah haram, haram aja kalau kada nang istilah, oh, ini jar hilap ulama, ada tahu dihilap jar nang orang kampung udah tahu diharamnya sebuting. Itu kampungan. Nah, ini pola dasar Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kita harus waspada zaman sekarang. Karena nang mahantui ini 73, 72 nang mahantui umat Islam, Ahlus Sunnah wal Jamaah. Maka semua bidang dimasukinya sudah. Nah, baik ekonominya, kependudukannya, pergaulannya, zaman sekarang ni mulai kananak sudah dirusaknya kita. Nah, mbah lewat HP, kada sedikitan kananak ni nang asik lawan HP, kada tahu di abah uma lagi. Ada nang kada ingat dimakan, ada nang becelomor popok, han, untung bepopok, kuning keluar tambus. Nah, asik lawan HP tadi. Nah, ini sangat dikhawatirkan nih, bagaimana kita maampihi lewat ini, lewat media, medsos ini nah, kita waspadalah. Nah, kalau zaman dahulu, dilambatakannya sekolah tu benar aja. Iya, nang mensyaratakan sekolahan, syaratnya boleh diterima masuk sekolah asal tangan sampai mencapai telinga sebelah. Wah, mintu lah. Nah, mun tangan handap kawa lah sampai. Padahal ni taktik orang-orang Belanda, handak membodohakan masyarakat kita Indonesia. Nah, supaya sudah tuha. Karena inya tahu, dalam mahfuzat dikatakan, "At-ta'limu fis sighar kan naqsyi 'alal hajar, wa ta'lim fil kibar kan naqsyi 'alal ma." Belajar di waktu kecil laksana melukis di atas batu, dan belajar di waktu tua laksana melukis di atas air. Hanya mudah hilang. Nah, kalau sudah tuha, hanyar mengaji sifat 20, pambabal sedikit, ingatan kada tapi kuat, apalagi tuha tegoh pulang, hanya kada tapi mendangar sidin, ini gin baagak jua sidin, alhamdulillah jua jar, kai selama beobat ampih tuli, ujar cucu, di mana beobat kai? Ha, jar. Hanya masih aja lagi, tapi baik jar sudah, ya ngarannya gin kai. Kadang-kadang kalapak-kalapak handak babini bujang, mohon melihat pina kenteng, masya Allah gambarnya. Bapadah lawan cucu, kai handak babini bujang, cuy jar. Ujar cucu, buh jar, kai ini handak babini bujang, pian jalan lingai aja batungkat, apalagi jalan sempit. Ini sakali kai menjawab, bujur aja kai jalan lingai batungkat, tapi jalan sempit kai menungkat. Ini menungkatnya nih nang beratnya. Kada gampangan. Sudah tuha bini bujang mau aja batianan bini. Ini nang ngaran lalakian nih, ya tuha-tuha kaladi makin tuha makin gatal. Lain binian, makanya bahasa Arabnya lain. Kalau binian tuh bila sudah ampih datang bulan, bahasa Arabnya ajuzun ya kalau guru. Ajuz artinya urang nang lemah segala-galanya. Tapi kalau laki-laki mulai lagi halus lain-lain. Mulai awal lahir sobiyun, beganal pulang menjadi gulamun, beganal lagi waladun, beganal lagi syabun. Hanya bisa ngulai sabun dah. Nah, betuha lagi umur 25 sampai 40, bahasa Arabnya kuhulun. Kuhul. Sudah 60 menjadi syaikhun. Di atas 80 kabirun. Parak 100, haramun. Limpat 100, almarhum. Nah, ini laki-laki. Hanya masih kawa aja bagamat. Nah, ini mun tuha-tuha, ya tuha-tuha laki-laki. Cuma ya maklum sudah tuha, kadang-kadang pengaruh darah bisa jua penyarikan. Nah, ini bisa nih. Kenapa mas sudah jadi kai penyarikan banar jar. Lawan nininya, ya Allah, Allah harus handak bemamai. Padahal damainya luar biasa antara kai lawan nini. Buhuma tulak sama-sama beimbai. Dalam jukung, nang nini kada tahan lagi, nang ngaran urang tuha handak bakamih kada kawa ditahani. Akhirnya nini takamih dalam jukung. Uma ngaran kai bemamai. Bilang hapus nini ja batuhaan bakamih dalam jukung. Ni bawa hancingnya lari ke belakang. Nang ngaran kai simbur banar ditimba sidin. Ih, sakali damai kai, ujar nini membalas. Buh, jar kai nini, hanya sakali aku ngamihi jukung ikam, ikam bemamai sudah. Ikam pang saban malam mangamihi jukung aku, jar. Aku kada sarik, ujar nini. Kai ngamih jukung. Ini judulnya Nini Takamih Dalam Jukung. Hadirin rahimakumullah. Nah, tinggal lagi kita mawas diri bagaimana. Ini ajaran Rasulullah yang suci murni. Pola dasarnya adalah akhlakul karimah. Semua akhlak ini tercantum dalam Al-Quran. Karena Siti Aisyah radhiyallahu anha pernah berkata, "Kana khuluquhul Quran." Adalah akhlaknya Rasulullah Al-Quran 30 juz. Nah, dari ini kita belajar terus Al-Quran. Nah, makanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menekankan nuntut ilmu, jangan baampihan, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Tuntut ilmu dari buayan sampai ka liang lahat, sampai mati. Ini nyuruh nuntut banar aja. Kadada nyuruh maamalakan, kadada kok. Nah, cuma masing-masing aja. Inya bila sudah beilmu, otomatis al ilmu yahtifu lil amal. Ilmu itu selalu membawa untuk beramal. Kadada suruh beramal, sama aja paham mintu jua. Suruh tuntut ilmu, kada mau paham, biar am nang urang nuntut ilmu, bisa jua paham, bisa jua situ sini, bisa jua kena, bisa jua 10 tahun ke depan hanyar paham. Nah, buktinya nang sudah jadi guru, jadi guru nih membaca Kitabun Nikah langsung paham lah. Darau-darauan tetawaan banar ai. Takuni ja nang kayapa kawin, kada tahu kesah. Mbah sudah nikah malam pertama hanyar paham. Makanya kata-katanya nikah jar nah, hanya ini ja kah. Takuni nang biniannya, kaitu jua kah urang, kira-kira aja nang laki. Mbah sudah kawin hanyar paham. Artinya sudah masuk makom amalia baru paham. Inilah nang ngaran ilmu. Kada banyak gawinya, mun handak dibukuakan tiga sot aja. Salat, sodakoh, dan salawat. Nah, salawatnya pulang nang wajib kada banyak, sembilan kali ja sehari semalaman. Nah, salawat nang wajib kita membaca sembilan kali dalam sehari semalaman. Karena dalam sekali sumbahyang, salawatnya tahiyatnya dua kali, berarti dua kali lima. Nah, berapa dua kali lima? Sembilan. Hah? Dua kali lima sembilan, karena subuh sakali aja tahiyatnya ya lah. Dua kali lima sembilan di sini nang ai lah. Nah, ucu kada apa jua. Nah, mbah di tukang gambar pang banyak lagi. Tiga kali ampat berapa? 2000 jar. Kan banyak lagi nenek. Artinya matematika tuh kada mutlak lah, tiga kali ampat 2000. Nah, ini salawat nang wajib. Nah, cuma nang batantangan kita sodakoh tadi nah. Kada banyak jua nang dituntut pian. Hari Jumahat nang membawa aja duit dah 20 ratus. Celengan lewat buati, atau setengah ribu misalnya. Hanya bila ke masjid jangan kada basangu duit karena celengan ini. Karena hakikatnya celengan itu lobang, celengan adalah pintu alam surga. Ingin transfer uang, masukkan dalam celengan sampai ke surga. Bila sudah jadi surga ini kakal abadi, khalidina fiha. Kaya apa surga? Kada kawa kami mengisahkan. Surga tu isinya nyaman semata-mata. Karena dalam hadis disifatkan nang ngaran surga ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi basyar. Ngaran surga itu kada pernah mata kita memandang. Kada pernah telinga mendangar dan kada pernah terlintas di hati. Kaya apa surga? Tahu kena. Nang penting berdoa mudahan ahli surga. Nah, nang penting tugas kita laksanakan. Cerminan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, didikan terhadap sahabat 23 tahun terbagi dua lokasi. Yang pertama kota Makkah, 13 tahun Nabi mendidik ini para sahabat. Isinya tentang masalah akidah, ilmu ketuhanan, yaitu asyhadu an la ilaha illallah. Hijrah ke Madinah, kesempurnaan asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sehingga menjadi kata kalimah Islam, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, tujuh kalimat dan 24 huruf. Hitungi ja sorong, la ilaha illallah 24 hurufnya. Tujuh kalimat sebilang pintu neraka. Hanya handak lepas daripada neraka, pelajari la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. 24 huruf sebilang-bilang waktu siang dan malam, 24 huruf. Jadi kita baca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nah, 24 jam sudah terisi waktu. Apalagi dalam sumbahyang. Kan ada syahadat ini, bila tertinggal syahadat kada sah sumbahyangnya. Nah, inilah umat Islam, inilah umat Nabi Muhammad. Jangan tergeser-geser nih ahlus sunnah wal jamaah. Lepas pada itu pian maantara kena. Naudzubillah summa naudzubillah. Nah, karena ini sudah iblis ini bapahimatannya luar biasa. Handak menyesatakan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Handak menyesatakan zuriat Adam yang sumpahnya dalam surga zaman dahulu. Qala la ughwiyannahum ajma'in. Aku sasatakan zuriat Adam ni kada batinggalan ajma'in. Illa ibadaka minhumul mukhlasin, kecuali hamba-hamba Engkau nang sudah mencapai makom ikhlas. Ikhlas ini pun kada sama ulama-ulama tasawuf mentakrifakan. Nah, pernah sahabat bertanya kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Wahai Rasulullah, mal ikhlas, apa arti ikhlas?" Jawab Nabi napa? "Hatta as'ala anhu Jibril." Kena aku menelpon Jibril nakunakan. Kada tahu Nabi. Telepon Nabi Jibril datang kujuk-kujuk. Ujar Nabi, "Wahai Jibril, mal ikhlas, napa arti ikhlas?" Ujar Jibril, "Hatta as'ala anhu Azrail, Mikail." Kena aku manakunakan lawan Mikail. Kada tahu jua Jibril napa arti ikhlas. Masya Allah. Mbahnya napa? Ujar Mikail, "Hatta as'ala anhu Rabbal Izzah." Kena aku batakun lawan Rabbal Izzah, lawan Tuhan. Akhirnya Mikail batakun lawan Tuhan tentang napa arti ikhlas. Maka Allah menjawab, ini ikhlas, al-ikhlas sirrun min asrari, auda'tuhu fi qalbi man asya'u min ibadi. Ikhlas itu adalah rahasia, sir, nang aku titipkan di dalam hati hamba nang aku kahandaki. Allahumma ij'alna minhum. Nah, artinya ikhlas ini, nah, kecuali pemberian Allah. Nah, mun takrifnya dalam tasawuf macam-macam pang. Nah, arti ikhlas. Nah, ada nang khuluwul qalbi amma khalat anhul yadu, ada jua. Nah, ada jua arti zuhud, sudah mencapai derajat ikhlas, tafriqul maujud wa tarkul mafqud. Nah, kada semudah jua ini membagi-bagi nang ada dan kada mencari nang kadada. Nah, ini arti zuhud. Tapi sini ikhlas. Nah, kita baamal nang setengah ribu atau 20 ratus tadi musti ikhlas banar pian ya lah. Buktinya ikhlas, ingat lagi, Jumat tadi membuat setengah ribu 500 di celengan, bulik ke rumah adalah ingat, bakesah lawan bini, aku bersedekah tadi umanya aja 500. Wah, jar nang bini, sedikit nitu aja bakesah. Kan dihapaknya. Kita pang merasa tersinggung jua. Putingnya akhirnya kada wani bakesah lagi. Nah, bila sudah hilang dalam pengetahuan kita, dalam ingatan kita, inilah ngarannya ikhlas. Al-Quran, wal amalus sholihu yarfa'uh. Amal solih itu yarfa'uh. Allah angkat kadada lagi di hati kita. Mun menyumbang sejuta, apalagi 100 juta, 25 tahun masih keingatannya lagi, berarti belum sampai lawan Tuhan. Makanya bersedekah tunggal dikitan aja. Wih, ini nyaman aja mulai Amuntai ka Martapura, biar setengah bakul basangu duit 20 ratusan ini, timbai terus kada mayu. Sini bejaga, sini bejaga. Asa jangan buruk sangka kita lawan urang. Wah, tu jar gasan inya. Tahu tulisannya gasan langgar. Terserah. Karena untuk dihindari kada kawa jua, memang sudah nang kaya itu pang. Akhir zaman ujar Rasulullah, urang membangun fasilitas kebaikan tu saparu aja nang terlaksana. Bangun langgar misalnya, bisi dana se-M, setengah M aja nang habisnya, nang sisanya ke mana? Jar sikung honor unda, jar sikung hak mata, jar sikung hak anu, hak anu, timbul hakon. Rata-rata pian ini. Apalagi segi pemerintahannya, maginnya. Jar Habib kemarin ambruk jambatan. Apa sebab? Karena pakunya mustinya 20, 15 aja yang terpakai. Limanya ke mana? Musim Covid tadi masuk ke dalam kapsul. Paku masuk dalam kapsul diuntal, cuk aja nah, nang kaya inilah. Sasarannya ulama handak dimatiinya. Coba, taktik daripada orang kafir mudahan jangan terjadi lagi. Cuma ulamanya kadang waninya babunyi jua, kada kawa. Ngaran tampuk pimpinan sudah, mudahan jangan lagi. Kasihan masyarakat banyak banar nang kada sembahyang Jumatnya. Perai Covid, masya Allah. Corona, padahal corona bahasa kita sudah kopi, rote, nasi. Kaya itu pang nih, inilah keadaan-keadaan. Ulamanya taancam jua handak dibunuh, coba. Kada takutan mati pang, karena mati ni rata-rata habis umur. Kadada urang mati patangahan umur, rata-rata urang mati habis umur. Jadi pasti aja tuh sudah nang ngaran istilah mati, kada sorong badahulu urang, kada urang sorong badahulu. Makanya pang banyak-banyak berdoa mudahan tadahulu urang. Nah, hanya kita tetap berdoa panjang umur, baik di malam nisfu Sya'ban dan nang lain-lainnya. Itu cuma malam istimewa. Sama bulan Maulid, bulan istimewa untuk peringatan Maulidur Rasul. Namun kita ingat sepanjang masa dengan Sayyidil Wujud, dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, insya Allah selamat. Iblis ini sudah berkeliarannya luar biasa. Ada malaikat karena pandangan waktu disuruh sujud dengan Adam, melihat dibukakan batiniahnya Adam, mengandung nur Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nih, nang disujuti adalah nurnya. Ada iblis memandang Adamnya. Karena Adam ni anum pada sorong. Entah dudi pulang. Dilajari Tuhan labih daripada iblis, padahal 80.000 tahun sudah iblis mentarbiah malaikat. Coba, kada semudah nih. 80.000 tahun. Kita ni lawan Nabi cuma 1445. Sudah, karena gambar Rasulullah kadada, sidinya Rasulullah pun kadada jua. Karena Nabi itu nur seikungan. Kada kawa dipoto andai kata ada kamera. Silau kalah kamera ni kan berapa ribu watt. Mun Rasulullah kada kawa. Makanya dalam syair dikatakan, أنت شمس، أنت بدر، أنت في الدنيا إمام، أنت شمس، أنت كالشمس. Ini bebuang adatut tasybih dan wajah syabah, ujar balaghah, tasybih balik ngarannya. Dalam balaghah, tasybih balik, padahal sama aja, kada beda ngaran banar aja. Kalau istilah di nahu mubtada, khobar. Bila mubtada ada khobar, nah bila sampurna mubtada khobar kalam ngarannya, entah kalau. Nah, kalau ka balaghah bila musnad lawan musnad ilaih, nah iya sudah. Nah, napa bahasanya? Jumlah ngarannya. Di nahu kalam. Di mantik atau usul fiqh lain lagi, maudhu dan mahmul. Napa bahasanya? Qadiyah. Lain bahasa, lain sedikit beda pengertian. Jangan sampai terpengaruh kita. Nah, makanya nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 201. Dari segi apapun Nabi Muhammad nang baandak di situ. Cuma nang istimewa dua, Ahmad atau Muhammad. Kepada ahlu langit Ahmad, kepada orang bumi Muhammad. Allahumma shalli wa sallim alaihi. Mim ha mim dal, ampat huruf. Allahnya pun juga ampat huruf. Alif lam lam ha. Alif isyarat kepada zat, lam isyarat kepada asma, lam isyarat kepada sifat, ha isyarat kepada af'al. Nah, jadi pas saja jar Guru Sekumpul, ujar Guru Bangil, alam dunia ini adalah Allah sakompletnya. Hanya nang ada nih zat, asma, sifat, af'al. Nah, lengkap berataan. Nih, mewujudakan mana aja. Nah, cuma lawan Tuhan wujud, lawan kita napa? Nah, ini cari. Ya kalau kayak, nah, lawan Tuhan wujud, lawan kita napa? Nah, kitabnya randah aja. Nah, Sifat 20 Habib Usman Betawi. Nah, zat, asma, sifat, dan af'al. Ini Nabi Allah Adam alaihissalam. Dibukakan Allah Subhanahu wa Ta'ala ilmu tauhidul asma lebih duluan. Nah. Wa 'allama Adamal asma'a kullaha. Allah melajarkan kepada Adam semua nama-nama. Nih, anta syamsun tadi. Nama napa aja Nabi Adam tahu. Buhannya iblis, malaikat kada tahu. Nah, ini ngarannya anu, ini ngarannya anu. Pahabisan binatang bulah ngaran adalah barang-barang. Ini kada koleh lagi ngaran, paksa barang-barang aja sudah ya. Ini binatang barang-barang ini pahabisan binatang bulah ngaran nang ajin masuk ke dalam tampirai atau lukah. Nah, mun lukah kada kawa pang. Nah, lukah ni antik jua, mun handak kena aruan-aruan terus, papuyu-papuyu terus, jangan ditukupi buritnya. Burit lukahnya munnya kena aruan terus. Ini parak I love you sini biar sambil ma I love you. Nah, allama Adam al-asma, Nabi Adam alaihissalam. Kita pang napa? Kita ni sebuting cukup aja sudah. Bilanya kawa tauhidul af'al, mencakup berataan sudah. Sifat, asma, dan af'al dari zat ni lah. Wahdah. Makanya tauhid, tauhid hanya menunggalakan. Sudahkah kita menunggalakan? Nang Rasulullah ini 13 tahun melajarakan kepada sahabat. Nah, dibukukan oleh Mazahibul Arba'ah. Munculnya kitab-kitab, catatan-catatan setelah Mazahibul Arba'ah. Dari sahabat Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali cuma membukukan Al-Quran. Nah, karena banyak sahabat nang hafal-hafal Quran matian sudah. Nah, muncul ini. Nah, siapa nang mudawan tu ampat, Syafi'i, Maliki, Hanafi, Hambali. Banyak aja ulama di zaman itu, cuma kada mudawan ajaran-ajarannya. Nah, kebetulan nang ampat ini pas saja sudah, memang ampat jua. Bah, Allah Ta'ala, Allahnya ampat jua huruf. Muhammad ampat jua huruf. Nah, badan kita terjadi daripada ampat jua, ampat anasir, api, angin, banyu, tanah, ya kalo. Nah, itu jadi awak, jadi manusia, ampat jua di luar, ampat di dalam, ya kalo, kai. Luarnya napa? Bulu, kulit, darah, daging. Dalamnya urat, tulang, utak, sumsum. Pas lah ampat. Nah, kita sumbahyang menghadapi Baitullah, ampat buncu jua. Hajar Aswad, Rukun Syami, Iraqi, Yamani. Makanya ngulilingi ini sifat 20. Nang 20 tersimpul ampat jua. Nafsiyah, salbiyah, ma'ani, ma'nawiyah. Ampat berataan. Jihad kita ampat jua, muka, belakang, kiri, kanan. Nang kita makan pang ampat jua ini nih. Nah, pas saja tadi sudah. Apalagi nang dicari, zahir aja ilmunya. Cuma datu kelampaian, makanya sini datang kada membawa kitab untuk anak cucu dikarangakan kitab Sabilal Muhtadin atau tambah lagi Tuhfatur Raghibin. Ini zuriat-zuriat Rasulullah yang zuriat Datu Kalampayan nang memiliki ini dari Syekh Saman Al-Madani. Pina enteng aja tuh, penting. Bah, kita kada tahu asa kejadian, apa jadinya? Ya timbul ujub, timbul sombong. Api, angin, banyu, tanah. Kebanyakan api, sengak hidup. Kebanyakan tanah, badaki awak. Kebanyakan banyu, pangamihan. Kebanyakan apa? Angin, makantut terus. Iih, makanya urang bahari beulah kalambu ampat buncu jua. Hah? Urang bahari beulah kalambu ampat buncu jua. Nah, ini ampat-ampat tadi. Ini di antaranya ilmunya dari Sayyidil Wujud Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim alaih. Jangan lupa kita lawan nang ampat ini tadi. Nah, pangawal Allah Ta'ala ampat jua, Jibril, Mikail, Israfil, Azrail. Nah, pangawal Nabi ampat jua, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Kada kawa dikikis-kikis nih. Kaampatnya dapat sanjungan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terhadap Abu Bakar Siddiq, ana madinatus sakha wa Abu Bakrin babuha. Terhadap Umar, ana madinatus syaja'ah wa Umaru babuha. Lawan Utsman bin Affan, ana madinatul haya wa Utsmanu babuha. Lawan Ali, ana madinatul ilmi wa Aliyun babuha. Nah, ini kitabnya dalam Syarah Abi Jamrah di tangah jar ija. Nah, karena di Martapura dan di mana-mana nang paling banyak bisi kitab nang batoko kitab. Nah, tu paling banyak sudah berapa pajak mun tuan guru, ya paling sabuah lamari. Nah, sisanya betuyuk ai dalam kamar jua tu banar ai jua. Nang kada banyak jua. Nah, nang batoko kitab ni nyata sudah ni bahari ja berapa pajak bisi nu. Nah, hadirin rahimakumullah. Nah, bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam kada mati nang selalu zahir. Nah, makanya pujian-pujian bagaimana Guru Sekumpul membawa kita, kan ini satu-satunya guru nang hidup di zaman kita. Jangan lepas daripada Guru Sekumpul. Datang dari mana? Nang kaya apa kah surban kaya tanggui ulas tilam dililitnya lah. Pakaian 10 lapis sakayuan kainnya. Tapi isinya sudah menyimpang daripada bawaan Datu Kelampayan nang disebarluaskan oleh Guru Sekumpul tambah guru-guru nang lain. Ah, sudah, no way. Hati-hati. Golongan 72 ini, terutama guru-guru nang bisi majelis, jaga jangan sampai ini, selamatkan umat, jangan sampai taumpat-umpat, banyak sudah. Kita ni sudah lil maklum seraba kekurangan. Nah, ulama kurang banar di mana-mana. Makanya mun handak kampung itu rahmatan lil alamin, banyaki urang alimnya di kampung. Nah, dengan cara mencetak, ulah pondok pesantren, menguasai kitab kuning, bila banyak ulama jadi sorotan kepada orang langit. Nah, mun sudah kadada nang alimnya di kampung, apa habar? Parak banar lawan kiamat. Apalagi zaman sekarang kelihatannya, nang menguasai langgar masjid kadang-kadang urang nang beilmu babayanya tahan kapuhunan. Bisa membaca Fatihah banar jua, itu gin kadang-kadang kada fasih jua, masih di nang seronyol atau jim saalaman bacaan, jalika jaja ujolimin. Bakajah jua jadi imam nini. Ayat kadang-kadang kada tapi hafal jua. Nang ngaran pertama jadi imam sumbahyang magrib, rakaat pertama tabaca Qul a'udzu birabbin nas badahulu, gugup. Rakaat kadua mbah waladdallin amin, bingung lawas banar mandam. Ada apa jar makmum ni, sakali bapaling habis kalo ayatnya jar. Makmum ni bungul jua, bacacarian ai jar. Nah, inilah sudah. Hatta idza lam yubqi aliman ittakhadhan nasu ru'usan juhalan fa aftau bi ghairi ilmin fadallu wa adallu, menyesatakan orang lain. Kawalah jadi imam mun kada beilmu. Nang kadang kada beilmu, hafal kada pulang, subuh Jumat dipaksa leh makmum, eh kita jar sujud sejadah subuh ni. Alif lam mim tanzil. Betulisan di muka peimaman ayatnya ada. Nang disuruh ni nang hafal, mun kada hafal kada usah. Mun batulisan ni nang dipakai busia pajah lampu, apa habar? Jar imam, cong jar nah, apa? Lagi anum bahapal-hapal tadi, nah, mun sudah limpat masa ni taktik daripada orang penjajah kita dilalaiakannya menuntut ilmu. Mun sudah tuha hanyar, kan sudah tuha bahapal-hapal aja lambat banar hapal. Ya. Kuliah aja padahal sudah hafal, nang ngaran gugupnya, masya Allah, lawas banar, abut, abut. Banyak abut buliki pulang wala ana. Makmum ni bungul jua kada kesah, laku makan ka ai jar. Kaya apa sumbahyang basuara laku makan ka ai ni. Inilah nang diutusnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, nang masa 23 tahun tadi, 13 tahun akidah, 10 tahun tentang akhlakul karimah. Akhlak, akhlak tu nya perjalanannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana Rasul di rumah tangganya, bini sembilan damai aja. Ada jua nang macam-macam, turun ayat Al-Quran, leres nang bini. Karena langsung teguran dari Allah. Ya nisa'an nabi in kuntunna turidnal hayatad dunya wa zinataha fata'alaina umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila. Wahai bini Nabi, kamari mun ikam handak ingin kaduniaan sama lawan urang jua. Ha. Silahkan datang, ujar Tuhan, tapi awas, kamu dengan Rasulullah aku cerai sarahan jamila. Sebagai cerai yang bagus. Bahasa kitanya, pilih, handak Rasulullah kah, mewah dunia kah? Ha. Namun bini-bini Nabi, urang nang sudah mengandung nur Nabi sallallahu alaihi wasallam, walaupun berupa air mani, nah, inilah keuntungan bini-bini, mengandung nutfah air mani urang soleh, ini bisa jaminan surga. Ha. Makanya urang pada banyak balaki urang alim, wali pulang. Ha. Cuma ngalih cariannya, ha, ini pang pulang. Bah, binian banyak aja binian, tapi nang maulung kita kada banyak. Nah, iya, sama ya binian jua banyak aja lalakian, tapi nang mau melelek ka sorong berapa ikung ada. Itu gin banyak dituntuti, ada nang kada sing duitan jar pulang. Sakali mau jua maanyaki badatang, 3 bulan kadada maantar-antar jujuran. Sakali membalasi napa, kena jar jujuran bapintaan di kampung. Jujuran maulah bapintaan di kampung, kaya gasan langgar, gasan majelis, ayu ha situ. Nah, tapi dengan berkah Maulidur Rasul, bila sudah ada keinginan, kita ingin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah Ta'ala berikan kemudahan. Nah, inna dina yusrun, agama ini adalah mudah sama sekali. Tidak ada berat, nang jadi berat tu kita jua nang lengah, kita jua kada perhatian. Lah, sumbahyang cuma lima waktu sehari semalaman. Mun sampat takumpul kalima waktunya kan uyuh barat. Kalau coba ya hanya tunggal dikitan. Nah, ya ka sekolah jua ta, tunggal bulanan bayar SPP kan nyaman. Mun takumpul setahunan, nah, bang, kada kawa pang kada bayar SPP. Quran sudah madahkan jahidu bi amwalikum wa anfusikum, berjihad mujahadah dengan duit dan awak. Awaknya datang bulang balik ke sekolahan. Nah, duitnya, nah, daftar badahulu entah kalau, tarik urang SPP badahulu 3 bulan, nah, ya. Bujur aja tuh kada salah. Supaya melekat bujur-bujur ini. Karena kita maambil dunia aja, munnya kada bayar, padahal urang maling ya kalau, apalagi urusan akhirat, kada bisa. Cuma bahasa urang tuh lain lagi bahasanya. Napa? Nah, ngalih tunggu ya tang urang beranak nih. Hadirin rahimakumullah. Dalam masa 23 tahun sempurna sama sekali ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga mampu menyatukan dua golongan, Muhajirin dan Ansor, yang beda profesinya. Kalau orang Muhajirin jiwanya dagang, kalau orang Ansor jiwanya bakabon atau bahuma. Urang pahumaan, urang kabon ni biasanya randah hati. Ba, napa handak bakoyo-koyo, tilasan ka pahumaan aja seharian dipakai. Bungas lah nini. Kada kalo. Nah, lamun urang jiwa dagang, beuh, mangkreng dah ka pasar bagosok dulu. Sampai kupiah kadang-kadang cawat digosok jua. Nah, saking perhatiannya. Nah, hanya tasombong sedikit, mampu menyatu. Dengan berkat siapa? Dengan berkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Persatuan dan kesatuan sampai diangkat Nabi badangsanakan. Kada pilih kasih siapa aja. Oh, ini dangsanak angkatku. Oh, iya sudah. Muhajirin dan Ansor menyatu sama sekali. Dibuktikan. Setelah masuki bidang akhlakul karimah, perintah perang datang. Maka dengan mantapnya akidahnya para sahabat, musuh bercabut pedang mengkilat, silau mata, tetap memberak, kadada istilah gantar. La takhaf wa la tahzan, innallaha ma'ana, kata Rasul. Tambah lagi hadis Nabi, al jannatu tahta zilalis suyuf, surga itu di bawah naungan pedang. Melihat musuh pedang bercabut, memberak. Nah, napa? Dengor bau surga. Nah, karena surga ini perjalanan 500 tahun sudah dirasakan, mencium sudah bau surga. Nah, cuma kaya apa, kaya apa, kada kawa ngesakan surga. Nah, kaya ini, kaya ini. Nah, bila amaliah ini dapat rumah di surga. Jadi lakian ini perlu banyak bisi rumah di surga, karena sikung laki-laki rata-rata 12.100 bini. Nah, mun kita kada bisi rumah, kena bidadari teh ka lainnya mancarinya. Jar bidadari kada hakun aku bahubungan lelaki di bawah pohon kuin ini. Nah, nah. Nah, pagawian rumah, ya sumbahyang tadi jua, kita banyak sumbahyang. Nah, apalagi fadilat-fadilatnya, mulai sumbahyang subuh sampai timbul matahari kada berdiri, baik babacaan atau beranai aja duduk atau baca Quran. Nah, ini kan sebuah rumah. Tambah lagi, siapa sumbahyang duha 12 rakaat saban hari, maka ganjarannya sebuah rumah dalam surga. Gawi, munnya sakali aja sahari aja, nah, sebuah aja rumah hanyar bisi. Maka bini 12.100 ka mana maandak? Di surga kada basesewaan. Pang nyewa rumah ka lain kada. Oh, urang ada neraka tu jar kosong rumahnya, biar. Inya rumah surga kada bahantu jua. Lain dalam dunia saminggu aja rumah kada diami bahantu sudah. Napa urang hantu? Ya zuriat iblis tadi jua. Manusia ni entahulah sabagus-bagus kejadian. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Kami ciptakan manusia ini sabagus-bagus kejadian. Makanya malaikat tu menyerupa manusia. Iblis pun menyerupa manusia jua. Karena manusia ini diandaki napa aja bagus ja. Dikupiahi pas jua, pasangi baju, bejes, begamis, besurban, pas saja. Mun kambing kawalah dijesi, nah kada kawa ini. Oh, pang jar kucingku bacawat, nah kada kawa ini. Lepas hitungannya habis. Tapi engkala manusia, alhamdulillah, ahsani taqwim, pertahankan bujur-bujur. Mulai awal kelahiran sudah ini sudah nampak sifat 20. Yaitu kita dalam parut uma berapa? 9 bulan 9 hari. Berapa jumlah harinya, Kai? Hah? 9 bulan 9 hari. Ayo matematikanya. Berapa? 279. 279 kita dalam parut uma. Nah, dua lawan tujuh tambahakan berapa? Sembilan. Tatayakan 99 capnya awak kita ini, sudah habisan apalagi. Mencari nang ka 100, nang ka 100. Mencari itu kada tahu di zahir ngarannya. Mengakui pang unda, maginnya luput. Tetap sudah huwa zahirun, huwa batinun, masya Allah. Kada banyak kita. Insya Allah dengan ilmu semacam ini, mahabbatur Rasul, napa arti mahabbah? Arti mahabbah cinta. Napa arti cinta? Al-Quran menjawab, "Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni." Nah, fattabi'uni kita kada kawa langsung dengan Rasulullah lewat syekh. Makanya kita harus bisi syekh nang kita unggulakan. Napa aja urusan lapur lawan sidin. Nah, Guru Saman waktu itu ada dielangi urang beelang. Kebetulan nang beelang ni hanyar jadi guru Darussalam. Ujar Guru Saman, "Adakah sudah ikam bisi guru?" "Ada ya, guru Keraton, lagi guru di Keraton." Ujar Guru Saman, "Tu guru urang banyak jua. Nang ikam tu kawa ampat mata atau tiga mata?" Tiga mata lamun gurunya picak sebelah. Nah, artinya napa aja kita curhat lawan sidin. Nah, urusan ini betakun. Nah, di sinilah kita harus perhatikan. Nah, alhamdulillah di zaman kita ni ada seorang guru, yaitu Guru Sekumpul. Napa aja perihal laku sidin, laku tingkah sidin, kawa kita contoh. Kaya apa sidin sumbahyang? Nah, gawian sidin, maulid, dalail, salawat, burdah. Nah, Wirdul Latif, Ratibul Haddad, dan Umar Al-Attas wiritannya. Nah, ini Umar Al-Attas, ini seorang habib. Al-Attas, Attas tu artinya nang wahin dalam parut uma. Lagi dalam parut uma wahin maucap alhamdulillah didangar oleh nang hadir. Maucap alhamdulillah. Ya, begelar Al-Attas. Nah, pada waktu itu Habib Umar Al-Attas, nah, mungkin termasuk Qutbul Aulia sudah sidin. Nah, banyak bisi murid. Nah, di antara murid sidin nang sangat dekat ialah Abdullah Baros. Nah, pada waktu sudah tuntung majlis, nah, di mana Habib Umar biasanya tuntung pengajian, ini Syekh Abdullah Baros ni mamiciki mauruti. Nah, parhatan mamiciki mauruti, sebahagian murid masih ada di luar lagi mahadang. Datang Nabiullah Khadir alaihissalam. Mbahnya datang, bah, ceruncuman menyelamani lawan Nabi Khadir. Syekh Abdullah Baros tetap kada melapas. Nah, kada melapas picik aja lawan Habib nih. Akhirnya bulikan berataan. Ujar Habib Umar Atas, "Dul, Dul," nah, urang kita kan Abdullah, kada Adul, Dullah atau Aab panggilannya. Nah, "Kanapa ikam kada basalaman tadi lawan nang datang tadi, tahu kada ikam?" "Tahu ai." "Siapa?" "Nabi Khadir." "Bah, kanapa ikam kada basalaman, ambil berkat?" Ujar Abdullah Baros, "Itu kan Nabi Bani Israel." Artinya bahasa kita, "Nabi ulun ya pian ni pang sudah." Nah, ujar Guru Sekumpul, waktu mamiciki ini, Syekh Abdullah Baros dibukakan hijab, fana fi Syekh, nang dipiciki adalah Sayyidil Wujud Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Zahir kepada Habib Umar Atas. Han. Maka Habib Umar Atas basumpah, "Aku jin kada rela siapa aja membacakan Tartibul Fatihah untuk aku lamun ditinggal Syekh Abdullah Baros." Makanya doa arwah Tartibul Fatihah bila Umar Atas mesti wa Syekh Abdullah Baros. Nah, itu asal usulnya. Artinya nih, nah, fana fi Syekh. Kita bisi kah Syekh sudah nang kaya ini. Syaikhan mursyidan. Guru Sekumpul meninggali. Nah, ini wirdul latif menempati Syekh murabbi mursyid. Nah, mau kada mesti amaliyah kita masuk ini. Nah, Ratibul Haddad sakali aja sehari semalaman, baik parak maghrib, mbah isya atau sebelum isya. Kalau wirdul latif pagi sore. Nah, terserah aja habis subuh kah, malam kah, atau jam 1 malam pagi ngarannya, jam 11 malam sore ngarannya. Kada ada tahu lagi ini. Nah, ini karena Habib Abdullah Al-Haddad ini urangnya mursyid jua. Nah, makanya waktu pengajian lagi di Karatun bahari, banyakilah kitab kaji tentang karangan-karangan Ghazaliyah dan Haddadiyah. Nah, Ghazaliyahnya kitab-kitab karangan Imam Ghazali, Haddadiyah kitab-kitab karangan Habib Abdullah Al-Haddad. Ini insya Allah cocok semua umur, tergantung si gurunya aja lagi nih. Nah, Risalah Muawanah termasuk Habib Abdullah Al-Haddad. Nah, di situ ada Al-Habib Abdurrahman Segaf mengatakan, "Man lam yaqra'il wirid fahuwa kirid." Bila kada membaca wirid, urang tu sama lawan monyet. "Man lam yaqra'il Ihya fala lahu haya." Siapa kada membaca kitab Ihya, urang tu kada panyupan. "Man lam yaqra'il Muhadzab la ya'riful madhab." Siapa kada membaca kitab Muhadzab Imam Nawawi, urang tu kada tahu di madhab. Nah. "Man lam yaqra'il Azkar laisa lahu zakar." Nah. Bila kada membaca zikir, urang tu kada bisi senjata. Nah, kada bisi senjata, bancir ngarannya. Nah, bisi gin kada bafungsi, daur nang bini, gatali aku jujur. Nah, karena binian tu kalau sudah dilakiakan inya, ada bisi pegangan hidup. Nah, hanya bila dipegang-pegang, hidup. Nah, si laki pang sama, jagalah kedamaian rumah tangga kita. Nah, si laki yang akalnya terlebih daripada bini, inilah yang bersikap dewasa. Nah, karena laki-laki ini rata-rata kapala dua, kapala atas dan bawah. Atas unggut-unggut, bawah unggat-unggat. Nah, ada binian muntung dua, atas kurimit-kurimit, bawah ungap-ungap. Nah, artinya kalau bisi bini pina muntungan, ini sudah lil maklum. Kada kawanya urang muntung dua. Munnya kawa mahawar, sudah umanya, jan tapi manguya urang. Kada ja, aku minder banar. Nah, sama ai. Ini ada ja alasan. Nah, dimamai, ndaur jua pulang, sorong pulang, kena mauk kapala. Bang, kada kawa pang pasangannya kadada. Musti sudah. Makanya setiap daerah tu kan ada ja makanan khas. Kalau Barabai, nah, apam, ngarannya apam Barabai. Banyak aja urang bajual, di Martapura pun ada jua. Nang urang Martapura maulu-ulu nih, apam mana, Cil, jar. Ya, Cil, apam Barabai jar. Ya, Martapura, tipis lah macam apam Barabai. Itu pang jar Acil, khas apam Barabai tipis tapi nyaman. Mun ikam handak nang kandal, ka rumahan ai kita jar. Nah, ih, baapa kam ka rumah tu, apam Barumbai ngarannya. Apam napa nang kasing dulakan sampai ka tuha? Nih, apam Barabai. Hadirin rahimakumullah. Ini ilmu nang cuma 23 tahun selama hidupnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, nang 63 ke atas ini ujar Guru Sukur, nah, kada tahu lagi ini duduknya ilmu rahasia, urang-urangnya nang dibukaakan. Kacuali orang yang dekat bujur-bujur dengan Sayyidil Wujud, Nabi sallallahu alaihi wasallam, atau seorang ulama, wali Allah Ta'ala nang sudah batitel mursyid, murabbi, mursyid. Mursyid melajari ilmu agama dan amaliyah. Murabbi nang mendidik dan memelihara bagaimana amaliyah si murid ini supaya wasil ilallah. Murabbi ngarannya. Jadi mursyid melajari ilmunya, nahu sorof, mantik, balaghah ini, nah, amaliyahnya ini. Nah, model tauhid sifat 20 Habib Usman Batawi itu kan lawan amaliyahnya, ya, tadi lawan Tuhan wujud, lawan kita napa? Buka aja di situ, ulun kada buka. Kadada minjam kitabnya. Hadirin rahimakumullah, nang 63 tahun ini Rasulullah ini taroki terus. Nah, makanya urang-urang nang alim billah makrifat kada kawa dituruti. Sidin segala napanya aja nyaman terus, ini nyaman, ini nyaman. Napa? Karena sidin tu duduknya seraba urang sudah. Seraba urang. Mun masih kita, uyuh. Ya kalau dalam kitab, napa ngarannya tuh, nah, kada ingat ngarannya lagi, nang ista'badathu wujuduka dzambun. Wujudnya engkau itu adalah dosa seikungan. Nah, harus wujudakan kita nih supaya jangan berdosa lagi. Tidak ada lagi kita. Nang ada ini, nang ada ini, nang ada ini. Zahirnya adalah kita, lamun batiniahnya lain kita. Mencari terus ilmunya, sebelum mati harus selesai, supaya Mungkar Nakir leres, paling ngontrol, oh, lawas kakai sudah, oh, ikam hanyar aja datang, jar, wani maniwas lah Mungkar Nakir. Kan wahini macam-macam jua urang baca talakin, kadang-kadang tuh batiga baca talakin. Talakin anu, talakin anu, nang katiga talakin nang bahasa Banjar. Ngaran urang kada pernah gugup baca talakin. Napa? Apabila datang tiga orang malaikat, janganlah engkau takut, wahai ayahanda. Kawan di higa nyikut, dua aja guru. Astagfirullah. Adapun tiga malaikat tersebut, dua asli, satu cadangan. Cadangan, ibarat main bola aja lagi. Pemain cadangan nang disiapakan oleh Shin Tae-yong nih. Pelatih timnas U23 Indonesia. Shin Tae-yong dari Korea lah, Cina jua nih, nih Cina, bini Datu Kalampayan ada jua Cina, yaitu Tuan Guat. Nah, duriatnya pina sipit-sipit jua mata. Tuan Guat tapi alim banar siapa? Khalifah Hasanuddin dan Khalifah Zainuddin. Nah, nih, Tuan Guatnya pang alim banar jua, sama-sama bulik dari Makkah datang mangaji, ya lah. Manganjar takawini lawan Datu Kalampayan, kawin di kapal. Itu bakasnya, pokoknya anak, yaitu Syekh Syihabuddin. Nang kuburnya ini simpang siur, ja sikung di anu, sikung di anu, sikung di anu. Nang mana nang pasnya? Kita masih hidup kan kada kawa pang mewujudakan bujur-bujur. Kecuali sudah sampak ilmunya ziarah, kawa mukalamah lawan sidin hanyar tahu. Mun tidak, baca aja Yasin situ dulu. Nah, bagaimana kita, nah, cucuk tah Rasulullah tadi, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Nang nyata dulu, kalau kita mati nuntut ilmu, sampai mati, "Man mata wa huwa ala hadhil halah fa huwa syahid." Siapa mati dalam keadaan menuntut, urang tu mati syahid. Ini nang menuntut aja gurunya pang, maginnya lagi, cuma hati-hati jua, karena kada sedikitan. "Fa'alimun bi ilmihi lam ya'malan mu'adzabun min qabri abidil wasan," jar dalam Zubat. Urang alim kada maamalakan ilmunya, lebih segera daripada penyambah berhala masuk nerakanya. Banyak kalo nang cerita urang alim masuk neraka, behiritan ucus nih, urang neraka jadi tontonan. "Oh, kanapa guru pian?" jar. "Maka nyuruh ulun ini." "Hiih, bujur aku nyuruh ikam semalam," jar. "Nah, aku nyuruh, aku kada gawi jua." "Nang hati ikam, tapi aku datunya." Itu. Nah, ini urang jadi guru, waspadalah kita. Nyaman menjadi murid aja sudah, cuma kada kawa pang sudah tamat. Kecuali urang handak belajar, nah, hanyar kita lajari. Ya, di sini ya sudah banyaklah majelis. Ya, jagalah hati masing-masing. Jangan sampai kita perhatian kepada ini aghyar. Karena sealam adalah aghyar. Umhu nuqtatal ghain saral ain. Hapus titiknya ghain, niscaya jadi ain. Ghain isyarat kepada aghyar. Arti aghyar ma siwallah, nang lain pada Allah. Allah tadi zat al-wajibal wujud nang gaib. Jadi kada kawa mencari Allah Ta'ala tu, ngaran sidin asmanya aja. Nang kawa dicari dan ditemui oleh orang-orang nang suluk menjalani makrifat hanya nang ditampaiakan keelokan nur zatnya aja. Nang batamu lawan zat bujur-bujur hanya Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Tasyhadu fiha dzat lidzat. Zat Allah dan zatnya Rasulullah. Kaya apa, kaya apa. Nang ngaran Allah bila kaifin walan hisori. Kadada kaya apa, kaya apanya. Nah, kita menyebut nama Allah sudah luar biasa. Nah, hadirin rahimakumullah, mungkin yang dapat ulun sampaikan, mudah-mudahan ada manfaatnya lawan kita barataan, dan mudah-mudahan dengan hikmah berkah daripada peringatan ini kita selalu diberkahi oleh Allah dengan dipanjangkan umur, disehatkan badan, diampuni dosa zahir batin seumur hidup, diluaskan rezeki yang halal, diampuni segala dosa, dan dikabulkan segala hajat kita barataan, wabil khusus hajatnya sahibul bait sekeluarga, akhinal kiram, Guru Haji Kasyful Anwar sekeluarga. Mudah-mudahan panjang umur, kabul hajat, nah, dan mati beriman sempurna, takumpul dalam surganya nanti dengan syafaatnya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Salah dan hilap ulun mohon ampun dan maaf, minta ridho, minta halal atas segala kesalahan dan kekurangan. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf segala kekurangan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.